nainbag nga oras kailan. Kanayon nga mangmangeg tayo kadagiti mangas kasaba, nga agbabawi tayo tapno saan tayo nga madusa iti agnanayon nga panangdusa ti Dios kadagiti amin nga nakabasol iti agnanayon nga apoy. Ti pagsaritaan tayo ket isu daytoy panagbabawi. Panagbabawi maipapan iti basol tapno saan tayo nga madusa inton umay ti panangukom ti Dios kada tayo amin nga nakabasol. In surat ni Marcos iti chapter 1 verse 14 ken 15, kalpasan ti panakaibalod ni Juan na pan ni Jesus ijay Galilea, in kasabana ti nainbag adamag anagapo iti Dios. Demtengen ti aldaw kinunana, asidegen ti pagarian ti Dios. Agbabawi kayo kadagiti basbasol yo ket mamati kayo iti nainbag adamag. Idi in kasaban ni Hesu Kristo ti maipapan iti nainbag nga damag ti bilin na ket panagbabawi ken panamati iti dayta nga nainbag nga damag. So daytoy panagbabawi ti inmuna nga bilin ni Apo Hesus nga dapat nga aramiden ti tao in respond iti dayta nga nainbag nga damag wenno ebanghelyo. Daytoy dijay panakatungpal iti inkari ti Dios manipud iti daan nga tulag nga umay iti Misaya, umay nga mangtungpal iti bilin ti Dios, umay nga mangikaro iti basol nagrigat dinusa ti Dios ni Apo Hesu Kristo. Isu ti insakripisyo na ije cross of Calvario, isu ti natay na idaton ije cross nga natay nga nang ibaklay iti basol no ti amin nga agbabawi ken mamati ken maisalakada iti panusa ti Dios iti agnanayon. Daytoy nga panagbabawi iti basol adan iti talo nga paset na tapno makuna nga panagbabawi nga mangitunda, mangiturong iti panakaisalakan, panakapakawan tayo kadagiti basbasol tayo. Ket umuna nga elemento daytoy nga panagbabawi uno masarsarita iti English nga repentance. Ket isu ti makunkuna nga intellectual element. Kasapulan nga maawatam ti kasasaad mo, maawatam ti basol, maawatam ti kinalinteg ti Dios nga mangdusa iti basol. Isu ti panang bigbig iti tao nga isu ket nakabasol iti Dios. Panang bigbig mo nga maysa ka managbasol, linabsing mo dagiti linteg ti Dios, ket gapo iti daytoy kapungtut daka iti Dios, ket dusaen daka ti Dios. Kasapulan nga maawatam nga awan ti mabailam ken maaramidam nga pakaugasan iti basbasol mo, malaksiglaeng iti naramidan ni Apo Hesus ijay cross of Calvario nga isu ti pakapakawanan iti basbasol mo nung agbabawi ka. Kasapulan nga adda daytoy nga maamuam, kasapulan nga maawatam daytoy. No saan mo nga maawatan daytoy? Saan mo nga makita daytoy? Saan mo nga marikna ken makita ti pangkasapulam iti panagbabawi? Isu nga kasapulan na ito'y intelektual, panakaam mo, iti usto nga kasasaad mo, iti kinamanagbasol mo, ken ti panakadusam gapo iti basbasol mo. Ken pangkasapulam iti asi ti Dios tapno pakawanan da ka iti nakabasula. Parehas na dayto iti pamati kasapulan iti knowledge, kasapulan nga adda ti maamuam nga patyem isu daytoy makuna nga nainbag nga damag, masapul nga nalawag ken ka
tinaimbag nga damag, tinaramida ni Apo Isus ija cross of Calvario, nga isulaeng iti wagas nga pangpakawanan ti Dios kada tayo amin nga nakabasol, kada iti umasideg nga mamati ken kuana ken dumawat iti pamakawan na. Iti may kadwa nga paset ti panagbabawi ket emosyon. Sorrow for sin. Emosyon, panagladingit gapo iti basol. Mariknam ti kinadakes ti basol mo. Iti may nga nalatak iti barong nga tulag nga example na dayto nga nangrikna iti kinadagsen ti basol na ket ni Judas. Ni Judas nga dati nga adipon ni Apo Jesucristo ngem nagtraitor. Iti Mateo chapter 27 verse 3. Idi naamuan ni Judas anang lipot ang naikedeng amadusa ni Jesus. Nagbabawi. Ket insublina ti 30 abagi ti pirak kadagiti panguluan a papadi ken kadagiti panglakayon. So kunana toy ni Judas nagbabawi. Anya dayto nga paset ti panagbabawi nga adda ken Judas. Umuna, di jay makunang knowledge or no intellectual nga paset. Amon ni Judas no anya ti basol nga inaramid na. Naawatan na ti basol nga naaramidan na. Iti maikadwa, emosyon or emotional element. Isuda ito di jay makunang nga sorrow for sin. Dahito iti makunang nga panagladingit iti basol. Nakita na, narikna na ti epekto nga dagos ti basol nga naaramidan na. Nagilti isuna gapo iti basol nga inaramid na. So nagladingit ni Judas kalpasan na insublina di jay pirak nga pinangbayad dagiti papadi ken kuana tapno liputan na ni Jesucristo kalpasan na ket napan nagpakamatay ni Judas. Nagladingit gapo iti basol na. Ti maikatlo nga paset ti panagbabawi tapno mangiturong iti panakaisalakan. Ket isuda iti makunkuna nga will. Isuda iti makunkuna nga element of the will. Dahito iti jay decision. Babawan iti conviction mo, adaan ka iti decision nga tumalikod iti basol. Uray amom nga nagbasol ka, amom no kasano ti kinadagsen ti basol mo, kinaadu ti basol mo, ken agladladingit ka gapo iti basol mo, mariknam ti guilty iti basol mo, no awan ti decision mo nga agbabawi, awan ti decision mo nga tumalikod iti basol, saan nga mangiturungken ka iti panakaisalakan. Parehas na dayta iti pamati, uray ammom ti ebanghelyo, nalaing ka iti nainbag nga damag, nalaing ka iti Biblia, patsem nga pudno, iti ibagbaga ti Biblia, ngam no awan, iti panagtalek mo, iti kinapud mo, saan mo nga italek, ti biyag mo, iti dayta nga nainbag nga damag, saan kalata nga may salakan? Parehas na daytoy iti panagbabawi. Isu nga ti panagbabawi ken pamati ag asawa dagitoy. Saan da nga mapagsina awan ti maisalakan nga nagbabawi laeng nga saan nga namati. Awan met ti maisalakan nga namati laeng nga awan ti panagbabawi na. Ag asawa dagitoy. Tapno makuna nga adda iti pudno nga panakaisalakan. Isu nga iti bili ni Apo Isus iti nangasaba Marcos chapter 1 verse 15, agbabawi kayo ket mamati kayo iti nainbag nga damag. Dua, agbabawi ken mamati. Masapol nga agdesisyon ka, desisyonam nga tumalikod iti basol. Dahil tati panagbabawi, element of the will nga ibagbaga tayo. Desisyon. Masapol nga desisyonam nga tumalikod iti basol. Dahito iti saan nga naramid ni Judas.
Saan nga tinmalikod iti basol, ket sumango iti Dios, ket umasideg iti Dios. Saan nga naramid, dayta no di ket napanpay nagaramid iti basol, isuti panagpakamatay na. Isu nga saan nga umanay nga amom lang nga nagbasol ka, haan nga umanay nga amom nga sika ket saan ka nga perpekto nga tao. Kasapulam ti tumalikod iti basol, ket umay ka kani Apo Hesukristo. Babaon iti pamati, iti naramida na iti cross of Calvary, ken iti panagungar na. So nga dayto nga panagbabawi, umay nga mismo ken ka. Sik agtaod nga mismo iti kaunggan ti pusom ken iti panunot mo. Desisyon mo nga mismo daytoy. Saan nga desisyon ti simbaan mo, hanga desisyon dagiti mga kasaba. Haan nga aramiden ti simbaan mo, haan nga aramiden ti mga kasaba para ken ka. Sika nga mismo ti agdesisyon umasideg nga agbabawi iti Dios ken tumalikod iti basol. Daytoy nga desisyon, personal mo nga desisyon. Haan nga desisyon ti daduma, handa nga ipadesisyon ken ka, sika nga mismo ti agdesisyon. So kasapulam iti bili ni Apo Hesus iti inbagana, kasapulam ti agbabawi. Kuna ni Apo Hesus iti Lucas chapter 13 verse 3, saan ibaga kada kayo ano saan kayo nga agbabawi kadagiti basbaso yo, matay kayto amin akas kadakwada sa nauneg ti ibagbaga ni Apo Hesus ditoy nga ipapatay. Isu daytoy ti panakadusa iti agnanayon. Isu daytoy ti panakadusa dagiti saan nga agbabawi kadagiti basbasol da. Idimot na nga saba ni Apostol Pedro iti templo iti Jerusalem. Inbili namat kadagiti Hudyo nga agbabawi da kadagiti basbasol da. Iti Acts chapter 3 verse 19. Agbabawi kayo nga rod ket agsubli kay iti Dios tapno pakawanen na dagiti basbasol yo. So makita tayo umuna agbabawi. Ket tumalikod iti basol ket sumurot iti Dios. And that is decision. Change of mind. Panagbaliw iti kapanunutan ken desisyon iti puso. Agkuyog daytoy akas panangibabawi iti basol. Kailan ti panagbabawi bilin nga nagapu nga mismo iti ngiwat ni Apo Hesukristo ken iti panangas kasaba dagiti apostolis ni Kristo. Nga iti bilin agbabawi ka kadagiti basbasol mo ket mamati ka ken ni Apo Hesukristo. Tapno saan kanto nga madusa iti umay nga panusa ti Dios kadagiti amin nga nakabasol iti agnanayon nga apoy. Masapol nga kitaem ti usto nga pamatin, pudno ti pamatin ken pudno ti panagbabawin. Ado ti relihiyoso nga pamati laeng ti ibilang na. Saan nga awan ti panagbabawi iti panagbiag na. Daytoy ti pudno nga nagbabawi agtultuloy nga agbabawi. Agtultuloy nga lumablaban iti baso. Ti pudno nga namati agtultuloy ti panamati na panagtalek na kini Apo Hesukristo. Panagtalek na iti ebanghelyo. Ti pudno nga nagbabawi agtultuloy ti panangtalikod na iti baso. Daytati pakakitaan iti pudno nga nagbabawi. Kitaem ang kailyan no pudno nga nagbabawi ka. Sino ti sursuruto ni Kristo wenno ti panunot mo. No ti latta sursuruto ket ti bukod mo nga desisyon iti na espiriton nga panagbiag mo. Saan ka pudno nga nagbabawi?
masapol nga agbabawi ka, tumalikod ka, iti baso, ket sumurot ka, iti Dios. Agbyag ka, kenkuan. Bilbilinen ti sao ti Dios datayo, nga kasapulan nga agbabawi tayo, ken mamati tayo, iti naimbang nga damag.